agus fáiltíúm raibh an mBille seo, agus go bhfuil muid faoi dhearan a dála ag an puinte go bhfuil muid ag céim an coiste agus is maihan rud é sin, agus má bhuichas don ar éman ó cuomh a chuir tús leis an próise seo agus tá sé tábhachtach é sin a ahant. Ach do len muidna a rá agus sesin freisin ní rá sé ina bháil ar an gasta ach tháinig sé go minic dreistal sé ar an gasta. So ní mór mé sin a rá go peibli. Ach, tá muid an seo inis agus leisú a héin a dó na rud is dearfaí ba táchán arais. Agus sin an rud atá ag testal go géir agus muid na phríomhrú agus tú féine ara an táchán a chóirte arais. Da Údarás na Gaeltachta, agus támuid go léir ar éon go ó híomh an ábhar sin. Ach, ag testal timpeall na tíre leis an gasta i gcuil siar nuair a bhí mé mar caithearlach agus éongas mar caithearlach ar an costa deoranach. Na téimi ceann céin ag teach sús a rís agus a rís agus a rís, agus clúdaíonn na trí lasú an ceanda na téimi sin. Na bhí téimi réimse de téimi i gceist cuasaí títhíochta nó aspa títhíochta go háirid. Ach, maidir le ionadaíocht. Sin na trí lasú sin clúdaíonn sé ionadaíocht, bailach go bháin ó bailach eile. Agus faríor tá an cosúlacht ar an scéal go bhfuil de insin dénta sús agus ba séisiir i gceist, jetnúir agus séisiir. Agus ní hiigum cén fá go bhfuil ifar a héanú ifar a trí asáhairt agus tá lesaí eile chuir agamsa ach go bháin ar cuasaí airgid. So mar a dúirt an teachta agus a snodaí, tá sé thar a bheith deach ar feimú mar gcuine den rasúra agus lesaí a chur chun cin. Drasla mé ar gachrinú, bhí mé an seo cosúla na teachtaí dála eile. Déanam muid ar níhall a bheith páirteach sa phróiseas, onas go méid mBille níos fearr agan. Ach faríor, ba an mBille seo i gcuil tríd, agus baim ar level a bháil a baim mé sásta, de bhhar na cúisina a dúirt mé. Ach maidir le ionadaíochta, heastal mar timpeall na tíre do gach Gaeltacht. Agus an téime ba láidre tíomh muid de cuasaí títhíochta nó ní rá éon rialtas a géisteach ló. Ní rá carrannas ag testal wethú beag ná mór. Just bhí gach láidre acu, bhí si de churan nuail na feibanna agus na réití, agus cean de na réití siimplí ná ionadaíochta níos fearr a bheith ar an Údarás nua. Agus go méid ar a laid ionadaíocht ó gach Gaeltacht ar an mbord. Nó dí dóilm gur éilmh an mhórir sin. Tá íha I ráthí go láidir I ma agna, agus na deacrachtaí atá acu siú de bhhar cuasaí tíreolaíochta agus an chuí bhfuil an Gaeltacht leige ma. Agus an téan éilmh a bhí acu, an téan éilmh maidir le ionadaíocht go méid duine ón Gaeltacht sin ar an mbord nua. Agus níl tasna túrisce sin, ní bháin sin ach tá gá lesú a sáhairt sin má cinnsa. Agus gur mágad de gatheachta a bhí farteach den díosbrocht tá sé ionach chuir mé rá cuihann agus bhí an teachta snodaí agus an teachta tamlaíon an díosbrocht le an achtafa go agus ní rán nach trúr nach carán chun é sppraige agus gohfuil na gothanna an seo go léir nacht. Agus freisin agus an teachta Patacóp tá ceapa agus bhí mé cuimhne ar an tír ar donna có galachar inniu agus an number a dhéon sé ar bunú an Údarás agus na cé táchán ag an nám sin. Is léic mór é farsanta dom agus léic mór an Gaeilge agus cuimhnam an nacht. Mar eallar na lasithe ar lasí ar dóir ar an cédal sios. Tá sciilne áí a riacht mar bhhaanann sé le board stát. Agus go deavan board Údarás na Gaeltachta. So ní rán board táchán é nó board áitiúil é is board stát é freisin agus is sin tábhachtach a cuimhnú. Tugann meascan de bhil tofa agus bhil ceapa deis a chuintú go bhfuil measca an ábharthe ar an mórt ó thaobh sciilne taithí sanolalas agus óníocht. So tá daoine géirí go mbeidh daoine breise ar an board ach leis an cócht sin chun daoine a ceapa baimid an na feibanna sin a réiteach. Ach le haid cuasaí sanolalas agus sciilne mar eall board stát é sin an tábhachtach freisin. An nóir a reachtal le comórtas le haid board an Údarás, bhí sciilethe áirithe san áireamh ná mór de iarithí tathú a léirúann tú. Siad na sciilnethe bhí an áireamh ná gan dát Corcacins na Gaeilge agus Pleanáil Teanga,
Ferbert Fontriachta, agus Crohu Fostiachta, Ferdat Fubble, no Kirkin, Kin and Alien, agus a realty as Corberdakt. Fi Colliachti I Raim, she Bonishtak, la board stas, Marhaner Gano, Bonishtiacht, Arigish, no Kuntisachtiachta, Planona Changa, no Ferber Pubble, Sonor of Komai, Marskilna in Vehe. Ní bailach féidir na sciilna sin a chuintú na códaí a bheith cappa ag an ára. Agus an seo, agus margheall cé go tábhacht na sciilna sin a níl féidirlumm an ghlacha seo a lasú. Faoine lasí atá chuirtar taobh, just caiime cúpla rud ar áfri sin. Ba de sé géirí as gachantar Gaeltachta dul sanóíocht, maidir táchán agus cummórtas poiblí mar sin mar bhhain sin le bord an Údarás. Agus eintim gomór lei sin an teachta Mary. Tá sé tábhacht gur maiid bord an agus tá sé is ru tábhacht gur maiid táchán an. Ach go farsanta ní eintim gur chaid sé bheith fóhar mar nachbhaid sé éfatacht. Agus sin chun balance all chun go maiid éfachtacht an agus go maiid go an. Ach níl bháin got a gá ceantar ach got na Gaeltachta ar fad. Jainter déile le go chuí le sancuist na ioníochta ar sonna Ián tríd na costi réigeanacha, mar go dorfaí na costi seo leis míbhónpóiste taróíochta ectar láisteach de contaid nóir bhaine na winter na Ián na meilú. So bhí an lasú a trí go háirithe ag deireála má ar cuasaí na Ián. Leagtar na costi réigúna tábhachtach agus deis go dtí winter as an Ián a bheith an, agus leagtar gur maiid daoine capathe deis go dtí winter as an Ián. Agus tá sé tábhachtach gur maiid tá deis agam cant faoi cé go tábhachtach a bhaid na réigúnaí freisin agus ba seans agan dulrás go dtí sin ar ball. So faoi na sciilna caiith tú a cuimhnú agus tuigim gur cuimhnú gach duine ní tá is board stát é freisin. Agus tá obair le déanamh margheall gur bhfuil board stát é agus caiith méid sciilna a bheits ar an board chun an obair sin a dhéanamh. Agus freisin is go an Gaeilge agus is go fontar, is go le haigh an Gaeilge freisin agus baimid i dul ráistí cuasaí tíochta. Agus tá sé tábhachtach é sin a cuimhnú na sciilna agus gur maiid deis ag an ára an lá. Ní bháin mise ag céimhe cén ára bheith an daoine peocha chun ioníochta a thuirt go dtí na Gaeltachta ach go dtí pobl na Gaeilge freisin. Deputy Conley. Perfect. Thank you. Ceapan go bhfuil de reigra beag an íon lá bhín áíire ag rá go bhfuil éfachtaí gceist agus. Microphone you have on there, just if we change one in. There. Matam ara ach creidim go bhfuil de reigra beag an íon lá agus a choranúil go bhfuil go maiid an báir de bhd níos éfachtaí más rud é go mbeidh jetnúir agus seisiúir i gceist. Ní aontom leis sin. A bhhailart atá i gceist sa teach seo, tá méadú olmhór, céad sa 74 ball, agus ní ra bhain cant faoi mí éfacht, agus in gáile tá trochaní cóirlór ar an cóirla conda, trochaní sin méadú mór le cúpla bliana nús, agus an cóirla carfach 8 dhéag. So ní ghlacham leis an tin ceapam go bhfuil se lag. Agus just ó híomh an costa de mar a dúirt an chahirirlach. Rinnebar ar níhel gan muile chur ar an muile seo. Daibrímuid liv, daibrímuid is láfi céile. In anó nach ramuid omlád sásta leis an rud a bhí á dhéanamh. Ní ramuid i géirí éon leiscéile thuirt don rialtas. Agus bhí mar a géirí go méid an bille an agus ag feimú raibh an táchán dearannach. So bhí túrascáil tharbh practicú aganne, agus 22 molla a bhí gceist, agus an céad molla, an chéad bhla, bananse go héilis go thomlan leis an lasú seo. Agus mollan an chócaiste go dúirí an tara ard ar na barnaí atá an sa scéim generálta bhí an ag an am. Agus an rud ba hábhaigh tú, léana cintú go mbeidh ionadaíocht ag gach ceantar Gaeltachta ar le.
Mullen an cócasta seo lena cinú go maiim ionadaíocht word Údarás na Gaeltachta ó ga pobl Gaeltachta rud atá antáhachtach ag bans leis I meon an phobal sin. Agus éontaíam sin an meon a bhí os cór an costa. Agus sanolas agus aspa sanolas. Tá aspa sanolas an seo freisin. Agus glachamhuid leis an digest ón laurlin chun educate a chur aran, glachamhuid le cibicin sanolas atá ag tastal wen. So ní leiscéil é sin is féidir glacú leis. Agus tá méid smuoine bhar an ospidéal nua atá méid ag fannacht leis le fadan lá an tospidéal don na lennaí. Agus bhí de frivleid agam a bheith an costa cúntas peibli fe ceir bhlín. Agus dádaí na costas an sin as cuimse. Agus an cinenne a rinne an túd an rialtas ná bauir de Corán chun an rud a stúrthú, bard a bhí lán de sanolaithe. Altere inaltóireachta, gasáid sanolas, mar dúrú linn go raibh aspa sanolas I gceist. So chuir siad bauir le chéile chun súil ghéir a cuineáil thógáil an ospidéal nua agus gachród, agus cad a tharla tá agan. An costas atá I gceist anis breis gá bhilún. So ní glacam le sanolas agus bacór go méid sanolas. Glacam leis go mai agus go méid gá le sanolas agus is féidir é sin a thuirteas deá adas atá an íseagan agus adas atá an túdarás tofa. So banan sé seo le na buil a bheith tofa agus ionadaíocht. Ionadaíocht leathan a bheith I gceist. So stótha So, de fléimhuid na rudaí seo go mion, mar hampla ceist inscinne, ní ramuid an réite go áil sin. Tá agad é sin, ní rá an tara fiú an. Agus cean den na feibanna bhí agan ná cé có lú is a bhí ball, a líon na mal an mabhard, ní rá I gceist sé gcuine dhéag. So bhí feibanna, agus feibanna freisin mar bhí sé leige ma ag an rialtas go méid ach ball amháin ó gach Gaeltacht. So crochí sé sin feibanna dúana I measc feibanna eile. Agus de lua an teachta ó Gaelachóir, de lua sé star an Údarás agus I gáil siar. Agus fiú béim a chur an Údarás a bhí an I dúspára acht Údarás na Gaeltachta níideag seachta ní bhí séisir bailí gceist agus ní raibh táhaáin I gceist. I gáil a raibh go dtí níideag níocha ní bhí fithe bailí gceist. Agus ní raibh ceist ag an am siam de réir mar hiiscinne go raibh mí éfachtaí gceist nó aspa éfachta agus bhí fithe bailí gceist I níideag níocha ní. Seachtéag a bhí tofa agus trí a bhí anméa ag an ara. An sin 2012 agus praseach agus nuair a fuair siad ré le na táhaáin. So tá muid a reis sin an circle. So má bhí siad an feimú le fithe, cén fá a bhfuil séideag just peocha má agus séisir anmhia ag an ara ní féidir glacú lei sin. Gar magad. Minister. Go magad the Kincurda. Look, ní dúirt mé go raibh ein rud mór éifeachtach. Is just chur mé má le díospóireacht ach freisin tá dúirt an teachta Conley faoin an cuiste chuntas poibli. Is sé ról an board nua gur maiid siad freagaracht go dtí gur maiid siad go maiid an banistíocht an Údarás freagar go dtí an board sin faoi cuasaí chuntasach faoi cuasaí gur chaithí siad a dhéanamh faoi cuasaí trí. Agus le rá gur maiid an a thuirteas teá agus í go thuirteas teá nuair íag tú ní bhaid sé nasblachach. Agus tá sé tábhairteach gur maiid méid an mix ar an board faoin sanolathe ach faoin duine as an Gaeltacht freisin. Agus ní masach rá agus ní mé bhí ansáir, ní mé ag duine bhéh masach go dtíon aon duine a bhaid sa dul scór an pobl. Ach is board stát é, tá freagar trí le haid gach board stát é, tá freagar trí le cuasaí agad agus cuasaí cáiseansis an Údarás,
agus tá sé táhachtach. Ní bháin táhachtach. Caiimiid a bord a chur le chéile faoi cuasaí táhaíochtach agus faoi ceapa go mbeidh an sanolaí an chun go mbeidh an bord sin inán a bheith bainisteocht an furnas an Údarás agus an cáisiansis ar an Údarás a bainisteocht. Marall gur bord stát é có freisin gur Údarás é freisin. Is bord stát é agus Údarás, nó Údarás agus bord stát. Agus tá mé freigra go dtí an teo agus go dtí an cuiste chuntas poblí le haidh cáisiansis an Údarás agus tá sé táhachtach gur mbeidh mé an brathnú ar gascilne ar an bord faoi cuasaí sin. So, ba mí seo a phlé ach tá tuiscin difriúil agam faoi bord stát agus butí obair an bord stát.